Kwaar ke bar joḷọk? Kōnke kwōn ṃokta bōk jān. Etan petok ṃokta ruo package. Kwō bar joḷọk. Wōn ear bar joḷọk ruo package? Ak kwaar ke bar, kwōn pukot kilen. Kōttar ṃokta, wōn ear bar joḷọk ruo package? Ak wōn ear bar pukot kilen? Ejjab kajjitōk in. Kajjitōk in. Wōn ear bar joḷọk jerbal ko? Wōn ear bar. Eḷaññe ej jilu jān jilu. Ej jilu jān jilu. Petok ṃokta ruo package. Petok ṃokta ruo package. Ruo kōttan eo ruo ḷe. Joḷọk aō pād. Kwōj pād in ledik ilo. Hello. Ej bwe eo. Eroḷọk bar bọọḷ eo. Jab, jab. Ajo, letok teñki ṇe. Aō doon eo.